ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯨꯛꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯄꯦꯄꯦ ꯊꯣꯛꯆꯧ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯀꯧꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ "ꯅꯪꯅꯦ, ꯅꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ! ꯅꯁꯥꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯐꯕꯒꯤ ꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯐꯅ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯆꯥꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯤ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯂꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯥꯗ ꯎꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯣꯛꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯗꯅ!" ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯈꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦꯁꯦꯗꯣ. ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨꯅꯦ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯕꯅꯤ, ꯏꯪꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ꯫ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯅꯤ." ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯛꯏꯕꯗꯨ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯈꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯄꯤꯖꯗꯧꯕ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯍꯨꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯟꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ, "ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯉꯤꯗ, ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯏ ꯇꯥꯗꯧꯔꯦ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ, ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯁꯥꯒꯠꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯣ, ꯃꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ? ꯑꯁ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯁꯥꯊꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ, ꯃꯁꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔꯒ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯐꯖꯔꯗꯤ ꯐꯩ, ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯈꯩ." ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯟꯇꯛꯅ, "ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯀꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯗꯝꯅꯤ, ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯁꯜꯂꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ." ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ, ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯟꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯤꯁꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯒ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ, ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠꯇꯧ ꯇꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯎꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯒꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ." ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯆꯍꯤ 25-26ꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯧꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯤꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯁꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯦꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯝ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯊꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯕꯥ, ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯥ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯥꯕꯥ, ꯏꯕꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯄꯥꯕꯅ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯗꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏꯃ꯫ ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯤꯁꯤꯅ? ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯏꯁ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯦ, ꯏꯄꯥ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯄꯥ ꯄꯦꯜꯂꯤ"꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯅꯞꯇꯨ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯅꯞꯇꯨ ꯃꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯎꯅꯥꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯟꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯗꯅ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯣꯡꯆꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯇꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯏ, ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯍꯦꯛ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯦ, ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯛꯅ, ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕ? ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯤꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯦꯒ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ "ꯍꯣ ꯈꯨꯔꯥ! ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧ! ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ? ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯦ ꯃꯆꯤꯡꯉꯣ ꯇꯧꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤ ꯈꯪꯗ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯃꯤ꯫ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯈꯪꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯨꯆꯣꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒ ꯇꯣꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ, ꯅꯨꯄꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯣ?
수망시다 라우르가 제리시보 누빠 마닝기 후란바 보이나우도 오이라만이네 이스 마디시다 그리 후란바 라이브자노 아이씨 아이 강이 마나 라이브세 아이코이기 마리아신도 후란바 소이드를 락보이람니 이야 강니드나 ngasi디 tomchau aise kanano khangen ba aigi hin khoda ka changlaga aigi pot ka huran ka khona ba aigi arang bi side injalaga ma phaiben se chikthat hange wasi haina tomchau do mapan da sauna thoraktuna ma ki hui arang bi do khamtokpagi mahuta hena dumna injalai hai phangge ba phabu ta naga dabni khangbra arang bi tomchau iti khangen ge do ma punsi ki kaw bang ngamloi da ba para ma da mi ge ngasidi ma gi huran dai ba boina ose boinau kak mang tori oh ai lanjari huise amta dokso ba kura gisida ai uran ba amukha la sera ba kura amta kham do biyo ba boinau asi haina samjelak pada masadu khangaudana dup launa khudi thijin dune mamai do silaga tusili boinau tusan bagi chaina ga do kaw makhai maman mamit pumba aroi bida suktok laga korino aino ji pungyo yot khede bu chinsira manamsibu kai dai nusna tawi de somna tongchau amade sanare ngasai arang bina tana bado kumhai gumna yenglambadagi khangba ngamdraduna sangning lambaga kawkhai wa launa no thorai sanare nokna moi babu ai ji sire da huran ba sei jutcha de do wari oina takibani ngasidi michina ure oi ma ai bo no pada wada dore bi boinau to mamit tat na pangthorak laga mahaki mangda lairiba pochak adu yengnai madu ubuda mahak mamit mana khangsing singi mamit tu araiba makhai lauthok laga ai na ji khanau ji soibadagi nati uksinbadagi yotkibadudi siwade asu matau du uraga tomchau na nokdaduna kai boinau nang bo ji phangkri du bawbre ne mabu kamai tawge ha kara udana nang na hoji phangkibado mamangda nang na tawkiba aran ba thabak kaya do kopire mani ne mado hoji phangkiba poto malem sida taibon kana amara phangma gambana tiene ai gi hui arang bisigi amang bani ni buwa wai sida boinau do masadu tarang chakre hathu makutuna makhanau du thinjinduna uthokna bohodai matawadu uraga tomchongna karim naraga hai migi mapot maral yam pamagini nang no huran masakna dibase khuragi marin da natro ha haujikti marin dagi hena hauba posak ama chaba phangjade bani na la nang khura nayum babu thibige la asi haituna tomchongna namdana boinau mahakaloina na mayum tamna puraktuna boinau gi mapa mama mayam singda wa kaya ama hairi nasa huran bise phajalu ngasidi kashu tawdana pubiraklabani adubu matung tabadadi aina kari tawpayo kayara khanasu mamangda aigida huran belakpagi phakraba du bawa pinde masasi handakti ngasai makai tumina leiramba boinau tap oktuna khumlai era khura nangsu adudi haino ngan kai ne ngasi daidi atopudu huran lasu khura gidadi huran bachum changni changla khijare adiba wise the tomchaudu makho thokna usitana noklaga khidrodi ha bro mau dubu ningsingni bro kamdauge amuka phanggai bro ha boinau tu laukhalai khura madu wado amana pabirano natrabadi huran maula chasani boinau gi mapana chaithalai boinau yare tumina lero nang amagi haktagi mungse kayam yamna ikai phiruk khumhan ki gaibano ha nang bu aina icha oina puklubagi mahaira ngasi nang lai khoida phangali base nang ngasi haiba numisidagi nangi khuragi yumda legadabani mafam maduda leraga nangi phatraba lamchat puba sentoktuna amuk yumsida lakadaba khangabra asumna boina mapana haibagi matung ina mahaki makhuragi yumda leraklami makhurana leiriba khun adu amuksu tomthinna leiriba khun adumaktada oirami boinau mahagna legadaba kaduda thariba phamung mathakta tumin phamli asumna phamnambadagi wakhala masatlai kande sum kasida lesinbagi mahuta khunσigi mong matawse himlai tirik singluga asi khandana mapanda prap thoraklami mana tholakpadu ubada makhuraduna hai boinau yorbaga karai da mukchat kai bano ha khura
ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯤꯖꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ 이보 이암버두는 ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯅꯪ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯅꯥ ꯈꯔꯒ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔꯒ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯤꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣ ꯊꯣꯛꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ 이붕어 ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯦ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯔꯛꯎ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯑꯕ ꯃꯤꯇꯥꯡ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅ 이네ꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯁꯦ ꯄꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯤꯔꯣ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯊꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ 이붕어 ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯡꯖꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ 이마ꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ 이마 ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ 이마 ꯃꯊꯪ ꯊꯥ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯁꯨꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ 이마ꯒꯤ ꯐꯤꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯁꯨꯅꯁꯨ 이마ꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ 이마 ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯣ 이마 ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ 이마ꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯉꯝꯕ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ 이수 나ꯕ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ 이수도 ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ 이수ꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯀꯥꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯇꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯩꯅ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯠꯂꯛꯄꯅꯣ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ 이붕어 세 이네ꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ 이네 ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ 이붕어 ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ
Boinau, Taunariba Matawado, Ngakna, Mayagado, Sinika, Makai Yangli. Asun Yang Lambadagi Boinau, Makutu Pat Tangalaglaga, Tomtingi Mamai Mayada, Haiduna, Sanaraga Wakalda. Magisi, Tosin Makirane. Ay, Wakana Libra. Mumsiga, I ready, Amso, Mumachet, Makitang Mad. Kutum Tangaraga. Nako, I wangi. Nang hojik chithi pakhrida madu kamane no chithi du di aikhoi gumba mit uba mina pagada chithi ni nakhoi gi di to ngana le kaman parin nang gi se miyam da minam ni ba kari no maro thokri ba pumba namang gani aduga mataw karam no haina hangbirakli basibu kari ba khum pisau haibano marupsu ai gumna mitang bra na tera ai mit uye mai cheng uye aduga karigino amukna kamaina ai lei haiba khangino hangba aduga amuksu karimna parino hangiba namangda una thokraga boinau do handakti khombam ama khangdre makokdo hairap hotuna lei tomthensu mahakna khumlaktrabada phamlambadagi hogolaktuna chatba hauki matawadu da boinau mahaki matawadu yamna munni yengi asum yenglambadagi wakhal ama laktuna asi mamangda doklong lipsiladi tasina tangibra haidu khangnisha asi khaladuna boinau phuklauna hagolaklaga tomthena lakadaba maike domda tumina lepsinduna lei tomthenso asum leptana lakpana boinau gi mapadu hek yobaga boinau da doklauna waislai boinau do tomthena adumna torokpa du dadi masadu longni hekta haithaki asayoi ma aya asumna sarap tawna mahakna Laliba adudi khangjadaba makai heri karino nami tudro namangda mi le dise ha mi le khangadi khar jong dulaga sapi adraba tomtin thawasadana mit tang bai ngon dabu mit udro hari dabu somu ngabro somdi mit una tang labro boinau tomtinna pat thadalaga ngangba wadu taraga khumbam ama idai lete wadi amatta ngangda wakhalda kari minusibo ai ngang bawa se mana pat thadali sibo wo se ngang bu mo megle hende wani ai gi chinche ekta me chin khri jibu kari gino ba sibo tomthendo mangna se khalingai hendok tuna chatlaga lairamle boinau wakhal khalai kai ado shitrini wani tangi ma me siga mi ama to silabadi khaji khagot piram basu yaye bama hanna bi yengnam da bi ta sakhini se ai ni tu rise masana tawbadagi na se kakhai musi liena tharudai matum sum inage aigi chingnabase sum hingaleba aigi chingnabase kokje phabo innage de asi khaluduna boinau do tomthena satliba maike adomda asum lona inarai tomthensu sum leptana lakpana mayum yoduna imunda changre boinau tomthena imung changkiba do uraga yumside poti chanlerni ha sanalo paga yam leram do maikida yumsi yingbada yadeba sedi patna dum pai bazan asido thonau nler maside to chunghilaga changlagi asi khaluduna boinau do thonau do da pranglau na chonsilaktuna tomthengi imungda changlaklami mahana changlakpadadi tomthendo phamungda ningai tane heptun leirami matawadu da boinau chinbal do hairap chingkhatuna noklaga thona thuna chu tumkhre taan budi chapcha hekta leibi upu mayam sang dulaga araiba sana lupa singta hana huralagi aduga mage singba mu khangdolagi asinna sondana kadudagi leiriba upu singda amamta oina hangdoklaga leiriba sana lupa sel thum na chingba singado masada loina yepsili harauba su wakhalda matam karanate amuk khanurandra basu yarin Migu kharagi matungdani boinaudu upu singdu phakpa yaba phaklaba matungda amuksu tomthinna hipliba phamung adugi nakan oirapna chandi khara taraga leibadu ubada sangsindana tapna laukhali adubu soibadagi makho khajik thokre tomthindu hiplambadagi phuklauna hogolaklaga magi saisudu maraga taplauna paikhatlaga hawum he chalun he hai aktu tumbasida tumpume khanganeba nokhushidi laima changit naida oiba asi haidana saidu phet boinamni leiba adonda saphokan haireklami
aduna tawba adudadi boinauda dup launa hekta pale mahak chainaduna lauba sungamda mamit anidu chejel uisinaduna hek khangi masinnasu nason pikna mai ayo mit tangjai habi wani sapu bawdi mama mapoka loidi injini ayo yo is asine huran butu laga mi hatkani khoi amuk haya diyare habidita magi jesu se kya nu mama hayek sida ingonda purisin chi machi tom thindo adin nang ha hairam laga amuk lepkre matawadu da boinau sordo sangno honto I masa pumba du so aroibida thektokli tom thin phamnam badagi phuk amu hogalatuna phamungi nakan oirapna leidiba ising adu tap lawna paikhatli adubu soibadagi khanghaude ising adu loina paithokdaga boinaugi masada jo lawna hijinki boinau tawriba sing adu masadu aroibida sawningli masadu phadanaba hotnabada awabam oire machi mi yamu sidani mashe ai amule ri hache khangnaba zatlaba kaino ai ki wakasi mati mitangi ko kamai khangdunaba aina ai huran machang le ha ki bisu lekti adugo aina hangli base pandam amadagini ai asum leidaraga yingdaba yad magi mongse ai sum hingaleba as isada hapkiba selsing su loin chotlin tawrisi amata hapa yararoi bisidi chandi khakna tar oh sel yana huran ba phangli khalba loin hek mangnaba asi khalingai tom thindo hogolaktuna amuk chaksang leiriba adomda changkre matawadu ubada boinau prap tung inadana tanai adubu hantakti soibadagi karigumba amada thingzilubana makho khajik thokri matawadu da boinau makokta makhut haplaga namichi oto masu thakre ku boinau nangsha oh tom thinsu khonjel ama hayata ki baduna maram oirega magi saisudo amuk saphokan na hairaga lai kuri hodonu ne sat kariga amata khangdabasibu aigi yumda suru ne chilaga leigi haribra khangdebani asi haina boinaugi mapayo silakpada ma na haiduna lakliba chaisuduna boinauda palare boinau masado aroibada suktoklaga khangi tomtinsu masado chingnaraduna hudung sidi chakreda leiram khangidara aibu pothapum khangandabagi porata bigi ngasiri asi haiduna mahaki saisuduna boinaubu hodung oiraboi khanduna taptaba makai phurami aduna torapa adudagidi boinaudu khangma ngamlaktaduna lauthorei ayoi mas tongthin nganglapna kaino aina phurisi hodung natabra as soini meow meow siwredi malamani hodung nida aiki wakhan oiri asi khaladuna boinaubu amuk phudaba horaklami boinau chainadu phanadi khangmane adubu ngamsilaktre aroibu oina kanna lauduna sumna hairi yare to yare as nangi se sudu ai khangeba hojiti isada chingaba so loina koi ayobsni wakhada neba nanga sanani bido lepu yare nang suramani ai suramani huranba moibna huranba nangi lechato atai de yaraba su ai de loin khangi aduna hodungi haraga ai bu phudo lepu yare uttupe tomthindo hojiktada mamita kiriba amuba phidu lokthorktuna nokhetori kamdawgi ta aigi se sisigi maudugo ha aina ngasi haiba ngasi girum sidagine huran ba toye amukhana huran ba bise ai toroi huran ba ware is hakchang se abadu mapum mamta yaudre bise ayuna sigi khunchida leibaga yabna Papa say gisu suggestion. I am a young woman. Jack again. You sing the ball. Sing it. Wa Mahayuda. Kaina Kashunatida. Nang a chap money. I sukangi. Nang suramani. I suramani. Ado. Hurama Masero so. Nang a yam kidding. Nang you Hurama Masa. I know Huramba Soba. Kamina Adura. I know sing Huramba. Nanga Pang Huramba. Nasana nasase huran bane haiba mayamda phongna takthokjaba aduna nangse mina su usipidaba aduga aina lona kana khanghanda mitang musaduna kunsigi miyam singda namthak tuduna huranba khambra boinau mangaktu tapna nomi adune wakhalda aduna ngasi thokliba singse kana amatada nangna haido patam thokpa yar natradi ngasi nangna phonglibase sidagi hena aina tawrkani
Nasana khangna nasagi khunda han ko. Aigi lambida amuk khana e papirake khangano. Huran ma maseni kedomi aku masen sokona se. Hoi, ado nangi na tawse kan diam kale he. Sumaina su huran be yai se. Ayya na khanglam madi bako. Ai su fachna nei ramni. Adubu yarroi mina thajabiraroi ba. Asumna numisima sohoki mathangi numitni boinaudu haina kibagi matung inna mayumda hankre. Tomtinsu aduma kunnadu da lehore. Adubu boinaudi numitudagi hauna huranbagi thabakasti leptuna hotnaba yamna kanba misakamo oireklami. Magi matawasida mapa mama mayambasingdudi yamna haraujarami. Tomtindi hanagi hana adumak lekhirami.